ʻIa ora na, ʻarohi ʻāmui anaʻe nō te tahi fāriʻiraʻa manihini i roto i te tau roa. E aha te parau nō te iāti faito moni rahi? ʻO te tahi teie huru fāriʻiraʻa rātere ʻo tē tārahu nei i te hōʻē iāti faito moni rahi nō te tahi tau i te fenua nei, i niʻa i taua iāti ra e ʻitehia te mau mea atoʻa e vai ra i roto i te tahi hōtēra e tae noa atu i te feiā horopahi nō te tūʻati i te mau rātere. E 50 iāti faito moni rahi e haere mai nei i te fenua nei i te matahiti hōʻē. E hōʻē noa ra tauatini e 200 feiā mātaʻitaʻi i te matahiti, ʻo te tahi teie fāriʻiraʻa rātere taʻa ʻē ʻia faʻaauhia i te tahi atu huru fāriʻiraʻa rātere e haere rahi mai nei. E hau i 3 miria tā teie tāpura ʻohipa e faʻaō mai nei i roto i te ʻāfata o te fenua i te matahiti, ʻia faʻaauhia i te rahiraʻa rātere e faʻaʻohipa nei i teie rāveʻa, e raʻe-roa-hia e 3 mirioni farāne tā te taʻata tātaʻitahi e ʻaufau nei. ʻArohi ʻāmui anaʻe nō te tahi fāriʻiraʻa manihini i roto i te tau roa. Fāriʻiraʻa manihini, ʻo te tahi ā fāriʻiraʻa tuea noa e tē tāhōʻē nei ia tātou.